non vedo, vedo. vedo, parmi, date una scatola K'è, kau bebi ilchio ilchio di banano. Eee, eee, eee... Dovori po' telefonu! Lanisa, kau bebi ilchio ilchio di banano? ho pari, bu, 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 banano... Dai, però si e li prego? San dico, con il cibo. Ma chi è banano? K' kau bebi ilchio di banano? Lanisa... Scusi potragli a notte ruori Re! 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 Usmari! Scusi maggiore di osciti maggiore. Malo malarita da tramite. Non mi piaceva. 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 Bravo! Bravo! Bravo, bravo! Pojedno banano. To! Bravo! Gori pogoltni! Gori pogoltni! Pogoltni! Kada ti pogoltni? Kada ti pogoltni? Prosim Larisa. Kada ti pogoltni? Pogoltni. Larisa pogoltni. Prosim Larisa pogoltni. Pogoltni Larisa. Pogoltni. Pogoltni. Kaj je šlo? Narisa je šlo? Narisa boje je šlo? Kaj lahko se nekaj sem jaz. Zdaj morimo resno. Kaj je šlo? Narisa. Narisa. Oh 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 oh. Kaj je šlo? Šlo? Are Jaime? Chijo je za pullu. Št feels na lakš. Chijo je za pullu. Kaj je za pullu? Jijo je za pullu on ders Perfugia! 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 Tu lo vedi? Cos'è mister B? Perfugia!